think that's what really, really bothers me, Reg. But it is the truth. We don't have any plans. Tähelepanu, tähelepanu, nyt hakkab kohe M-hotelli uus ajastu. M-hotell on sinu hotell. M-hotell on sinu hotell. No. Get out of here, all right? Tip top. Serni. No see oligi meie reklaam. See! No meie sõnum maailmale. Mis sõnum? Mis maailmale? Ma ütlesin, ma teen ainult täis ennast, kurat. Kurat, kõik tegime ennast täis. Mis siit on? Jälle midagi meeldi või? Mis te nii lühike oli? See on just paras. See on nüüd jupp sellest, mis me tegime. Miks mind üksinda lolliks tehti? Miks mitte kedagi teist lolliks ei tehtud? Miks sa ise ennast, kurat, lolliks ei tehtud? Vaata, see on kahtlane. Kus sa olid? Sina topid alati ennast igale poole, kurat. Kus sa olid nüüd? Kus sa puudusid? Hüva, hüva, ma võin teile selgitada, kui teid see nii ärritab. Ma ütlen teile ausalt. Mina ei sekkunud meil Orti töösse. Mina andsin talle vabad käed. Aga mis tema tegi nende vabade kätega? 5-minutilise reklaami. Vähe, jah. Vastu pidi. Ma uurisin seda asja. Reklaam televisioonis maksab iga sekund 1500 krooni. Korrutage see 300-ga. Meil pole raha enam. On. Aga ilmselget raiskamist ma ei või lubada. Mina olen oma hinges ökonoom. Ökonoom? Kas sa mökunoom ei ole või? Kultuuriasutustele pidi olema oda. Nemad ütlesid, et M-hotell ei ole kultuuriasutus. Olge vait, vaatame lõpp. Ois pohke. Atte! Saad sa aru ainult 5 minutiga. Meie hotellist kõik ära öelda. See on suur kunst. Nüüd on mulle mingi markii, võtab kärdi ja jätab ja sellest järele 5 sekundi. Ja auditoorium, ma ei tea aru. Ta näitab seda Eestis kellele. Õllala, on sul endale see lint alles? Muidugi. Too minu kätte. Ma organiseerin selle sinna, kuhu vaja. Oi, ma olen sulle nii tänulik. Me kõik oleme. Aga öelge mulle, härra markii, kuidas teie saate olla täiuslik hotell? See on vist eesmärk, eks ole? Ja teile ma võin öelda, see on meie püha eesmärk. Jah, aga kuidas te saate olla täiuslik hotell, kui teile ei tööta täiuslikud inimesed? Meil töötavad. Teil töötavad, kes siis? No, nimesid nimetamata. Jah, aga täiuslik inimene, see on ju harmooniline inimene. Ma tean, sellepärast ma olengi. Teie ja harmooniline. Küllaltki harmooniline. Jaa, aga küllaltki harmooniline ei ole veel harmooniline. No kuulge, mida te mulle konkreetselt palun ette heidate? Teate, mulle tundub, et teie karmi koorjal on peidus hoopis üks teine inimene. Keda teie just kui häbenete? No ma ei tea. Mina. Minu mõelest ei julge kunagi olla päriselt teie ise. Vaatate kogu aeg ennast kõrvalt. Näiteks ma pole kunagi näinud teie rõõmu. Pole näinud? No kuidas ei ole näinud? Ega ma pole mingi masin siis, jumal eest. Ma tulen pidevalt rõõmu igast meie korda minekust. Jah, aga... Suurt rõõmu tunnen kohe. Aga väikest rõõmu? Rõõmu olemisest? Rõõmu sellest, et jumal on meid siia maailma loonud? Teate, tädi Marta. Ema Marta te tahate öelda? Vabas, ema Marta. Te ei tea, mida see tähendab olla suure asutuse juht. Te lihtsalt ei kujuta oma ajuga seda ette. Mul on mõnikord niisugune tunne. Rääkige mulle. Teate, niisugune tunne on kohe, et enam ei jaksa. Lihtsalt ei jaksa. Kogu see hotell, kogu see maja, kõik see, mis siin peakohal meil on, kõik see on minu õlgadel. Ja vaat siis tahaks küll. Mida te siis tahaksite? Ma ei tea, kas seda on sobilik öelda. Teate, mulle sobib kõike öelda. Vaat siis tahaks küll. Rääkige. Et minu ema elaks veel. Ma tahaksin tulla tema puhtasse leiva järgi lõhnavasse tõrse.
ja siis panna lihtsalt oma pea. Lihtsalt. Panna oma pea. Kuhu te tahaks panna selle pea? Lihtsalt ema rindale. Ärge ometi nutke, härra Markii. Rahunege palun. Tahaks rahunege, no näete. See ei peagi olema ilmata emale. Ja kui see oli läbi, ma tegin lõpuks silmad lahti. Ja pühkisid silmist pisana, jah?